الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى: لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. لا يحزنهم ضمير عائد إلى قول الله تعالى: إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. قال تعالى: لا يحزنهم الفزع الأكبر. فزع الخوف، الأكبر اسم تفضيل. وذهب بعض أهل التفسير، بعض المفسرين، إلى أن الفزع الأكبر هو النفخة في الصور. قال الله تعالى: ففزع من في السماوات ومن في الأرض. وقيل الفزع الأكبر أي الدخول في النار والعياذ بالله. وقيل أهوال يوم القيامة. صحيح أن كل ذلك مراد، وكله يعود إلى معنى النفخ في الصور. قال: لا يحزنهم الفزع الأكبر، فما دون ذلك من الأفزاع لا تفزعهم. وتتلقاهم الملائكة، يعني عند خروجهم من قبورهم حين يبعثون، فإنهم يخرجون ويجدون ملائكة تتلقاهم. قال تعالى: وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يعني تقول الملائكة لهم: هذا يومكم. إضافة اليوم إليهم، هذا يومكم، يدل على اختصاصهم بهذا اليوم الذي كنتم توعدون. ثم قال تعالى: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. يوم نطوي السماء كطي السجل. السجل في لغة العرب هو الكاتب الناسخ الذي يكتب الكتب، هذا يسمى سجلا. وكذلك السجل هو الكتاب نفسه. السجل يطلق ويراد به الكاتب والمكتوب، والمراد الكاتب، وقد يكون المكتوب مرادا أيضا، إلا أن الأول أقرب. وبعض العلماء حمل المعنى على المعنيين. والكتب جمع كتاب، وجاء في قراءة سبعية: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب. قراءتان سبعيتان صحيحتان. والكتاب فعال من كتب، والجمع. الكتب في لغة العرب هو الجمع. يقال للكتاب كتابا،
على وزن فعال بمعنى مفعول، يعني مكتوب، كما أنه يقال بناء بمعنى مبني. فالكتاب هو المكتوب أي المجموع، وقد يراد به اسم الفاعل. الكتاب بمعنى الكاتب، بمعنى الجامع. هذه المادة الكاف والتاء والباء إذا اجتمعت بهذا الترتيب فإنها تدل على الجمع والضم، منه الكتاب، منه الكتيبة، كتيبة الجيش، وهكذا. نحن نتصور الكتاب في زمننا بأنه مختص بما بين دفتين، مثل هذا هو الكتاب عندنا، يفتح هكذا والصفحات تبقى كما هي. ولكن هذا النوع من الكتب كان نادرا في عهد نزول القرآن، وإنما كان الكتاب ورقة أو قطعة من الإهاب يكتب في هذه الورقة ثم تطوى، والكاتب السجل الذي يسجل فإنه يطوي هذا الكتاب. قلنا كتاب بمعنى مكتوب، معنى مكتوب، فهو فعال بمعنى مفعول. فقال تعالى: يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. وفي سورة الزمر قال: والسماوات مطويات بيمينه. فالمراد بالسماء هنا الجنس، جنس السماء. قال تعالى: كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. إنا كنا فاعلين دلالة على التوكيد في أن هذا سيكون. قوله تعالى: فاعلين، فاعلين جمع فاعل على وزن اسم الفاعل، وهذا يدل على أنه لا بد أن يكون كما أن الماضي كان، فهو ثابت في علم الله وسيحصل، فصح أن يعبر عنه بالماضي وأن يعبر عنه باسم الفاعل. قال تعالى: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. كتبنا في الزبور. الزبور قيل هو الزبور الذي أنزله الله تعالى على داود عليه السلام، والذكر المذكور هنا هو التوراة. وقوله تعالى: ولقد كتبنا في الزبور، أي الذي آتيناه داود من بعد ما كتبنا في الذكر، يعني من بعد التوراة، أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. هذا قول. قول آخر أن الزبور جنس كتب الله سبحانه وتعالى، يقال له زبور لأنه قطعة من الكتاب، وزبر الشيء قطعة من الشيء، كقول الله تعالى: آتوني زبر الحديد. آتوني قطع الحديد. قال تعالى: ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض
والمقصود بالأرض هنا الجنة، يرثها عبادي الصالحون. ثم قال تعالى: إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا يعني في هذا القرآن أو في هذه السورة لبلاغا لقوم عابدين. البلاغ في لغة العرب يطلق ويراد به التبليغ، يعني في هذا تبليغ لقوم عابدين. قد يراد به الكفاية، ما يكفي. فقول الله تعالى: إن في هذا لبلاغا يعني كفاية لقوم عابدين. لا يحتاج أحد أن يبتدع في هذا الدين، ولا أن يزيد عليه، ولا أن يبحث في الهداية إلى الله تعالى في كتب الآخرين، وإنما يكفيه هذا الكتاب من ناحية الهداية إلى الله وعبادة الله والهداية من الظلمات إلى النور. هذا الكتاب الذي هو منزل على محمد صلى الله عليه وسلم فإنه بلاغ، يعني كفاية لقوم عابدين، يعني أن من أحب أن يتخذ إلى ربه سبيلا ومن أراد أن يعبد الله فإن هذا الكتاب يكفيه. قال تعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فيه استثناء، وهذا يسمى استثناء مفرغ من أعم الأحوال. وما أرسلناك إلا، أي لا لشيء إلا أن تكون رحمة للعالمين. والمقصود هنا بالهداية، لأنه يهدي الناس بإذن الله هداية علم فيهتدون على يده، فهداية الناس فإن ذلك فيه رحمة للعالمين. قال تعالى: قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ يعني هل أنتم مسلمون؟ هل أنتم مطيعون منقادون إلى ما تتضمنه هذه الكلمة، كلمة لا إله إلا الله؟ فإن من قالها فإنها تتضمن أشياء وتقتضي أشياء لا بد أن يقوم بها الإنسان إذا كان صادقا في دعواه، فهل أنتم مسلمون؟ أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح، اللهم آمين. Allah subhanahu wa ta'ala says in verse 103 to verse 108, he says regarding the people of paradise that the great terror will not sadden them or frighten them, and the angels will be there to welcome them, meaning when they are resurrected from their graves, saying to them, "This is your day that you all were promised." He says, subhanahu wa ta'ala, on the day when we will roll up the heavens, just like a scribe rolls up scrolls. Just as we have began the first creation, we will return it to such. Meaning that, just as Allah subhanahu wa ta'ala initially created the first creation, and as He created the first creation, He will reduce the creation back to that nothingness. Or, what is intended is that
just as He created the first creation, He will recreate everything again. He says, subhanahu wa ta'ala, this is a promise upon us that we will do this, that everyone will pass away and will be resurrected, will be resurrected and given life anew by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala then says in the next verse, and indeed we have written in Az-Zabur. Some of the scholars mention that this is the book of Dawood alayhi salam. Others say what's meant here is the more general meaning of Az-Zabur, which means that Allah has written in every revelation that He has sent to mankind, stating that the earth will be inherited by my righteous servants. My righteous servants shall inherit the earth. And what's meant by the earth here is paradise. It is not the earth, rather it is the land, the place. Earth will cease to be on the day of resurrection. And so, shall inherit the earth is a bit of a efficient translation. Rather, what is meant is paradise. It is referred to as the land, the home, the place. Allah subhanahu wa ta'ala tells us that this place shall be inherited, given to the righteous slaves of Allah subhanahu wa ta'ala. He says subhanahu wa ta'ala, indeed there is in this sufficient, that which is sufficient for a people who desire to worship Allah subhanahu wa ta'ala. This verse means that this book, the Quran, what is in it of guidance to Allah, of direction, of enlightenment, of wisdom, in it is enough and it is sufficient for anyone who truly desires to be an astute servant of Allah subhanahu wa ta'ala. For anyone who chooses and desires to be a close saint of Allah subhanahu wa ta'ala and one who worships Allah. Meaning that this Quran, this revelation of Allah subhanahu wa ta'ala, it has enough in it for anyone to become near to Allah. Anything that we could ever hope for with regards to nearness to Allah subhanahu wa ta'ala, this is sufficient guidance for us. We don't need to go into other books, to other religions, to other philosophies, etc. I know that this is kind of popular amongst people as being open-minded and being cosmopolitan and so forth. However, this is in reality playing with fire, and it will confuse people. And this book, the Quran, is sufficient. It is sufficient for a person who wishes to gain nearness to Allah. If a person wants something else, well then, maybe they have other things, other intentions, then that is a different story. However, for those who wish to worship Allah subhanahu wa ta'ala, that is truly their intention. This book, the Quran, the Sunnah, is sufficient for them.
says, and we have sent you not except as a mercy to all of mankind. What's meant here by all of mankind, it could be translated as well as all of the creation, is that by his message, it is a mercy in the sense that people are given guidance after guidance was almost obliterated from the earth, and people now have a chance and an opportunity to better themselves, better their lives, and have an opportunity to build a relationship with Allah subhanahu wa ta'ala and to gain nearness to Allah. Also to gain admittance into paradise. It says subhanahu wa ta'ala, commanding the Prophet sallallahu alayhi wasallam, it is merely sent as revelation to me that your Lord is one Lord, meaning the one worthy of worship is Allah alone. Being that that is the case, are you all in submission to this? Are you all in submission? And what's meant here by submission is a very specific submission. It is submission in the legislative sense of submission. And this is a topic that we will discuss tomorrow, inshallah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi.